Kadokave aphanta Karbi Rap Star Season 4 ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli Diphu City Rap Christian Teron. Nanglitum aphan pini kachethan tang alam ason thakthak. 13 August si result abang paklang ponji pulo, laso ateng pen pining ave paklang pon ikpo, der ik chatlo apor abangke kadokave aphan sitame diya chohanglo. Labangso Karbi Rap Star Season 4 kepachun aphan mate kehai abangphu aphan, kehai abangphu bangphi aphan tangka nangpi nangpajir dunji abangke akehaipi sangpi Mina Rongpipi, alangli social worker, lasi alangli ahin pensi nangpi nangpajir dunpo, lasi alangli aphan choro parpiklo, kadokave atum sitame hirjume hangpitha. Alangli atum la-an sose keklem kedam kechun pon thekji aphan. Lasi sangpi Mina Rongpipi alangliphan sitame, akehaipi alangliphan sitame kachoro pajirlo. Lasi non abang paderdepin pen ilitum result abang le chethan pon thuphit lonang, lang pon thuphit lonang. Kachethan tang ason thakthak si Karbi Rap Star Season 4 abangke kadokave rat atum aning kehang le pangvai nang pusi apor thupi plotlo, lasi alanglitum rat atum aning kehang ateng pensi ingvai ponlo, ingsai ponlo. Atheke alanglitum Karbi Rap Star nangchepate dun tang atum saidelo, lapen ke akimi atum ta do. Pudamlo pulo tangte kalanglo, kachepate tang atum si ke-onglo. Nangchepate dundepin atum ke inut banghini lason anvetlo. Lasi alanglitum do-an aphan sitame nangchepate dun kachepaduk apot alanglitum do-an aphan sitame, contestant do-an aphan sitame kachoro pajirlo. Thank you so much. Lasi pining ave abangke number 5 an pensi lang ponpo, kechengsi number kele abangsi winner pu, kehai abangphu pu hok ponpo. Lasi non abangke consideration mate ahokpet ke thik pon pelang sitame alanglitum a-views asapso ongmuchot aphai pen alanglitum aphan lang ponpo. Winner kalilang non ke. Number 5 pensi dopo. Contestant number 3, Hip Hop Karbi. Alangli 2525 views lo, likes abangke 229 likes, comments ke 96. Mesenlo, chepaduk apot, lapen ke number 4, contestant number 5, Promila Terangpi, alangli ke views 2572 views. Likes abangke 373 likes. 113 comments. Alangli lapu-an chepalonglo. Lapen ke 3, contestant number 1, Jed Ingti, 2.8K views, 2800K views lo, 800 plus lo. Alangli likes abangke 202 likes, comments 34. Non abangke kethom angdeng ke-undun abangke Jed Ingti henlo. Non abangke hini angdeng keledun, contestant number 2, Shiva Hanse, 2.9K views, 2.9K views lelo. Likes abangke 392 likes. Comments abangke 198 comments. Alangli kipu tang asonsi hini angdeng an abang ledunlo. Views abangke 2.9K views pensi hini angdeng chepaledunlo, lapen ke likes abangke 392 likes. Lahenlo, lapen rat aning kehang a-comments abangke 198. Anke non abangke lang pon thuphit lonang, komatsi winner lo, nanglitum chini ingtung pulo tangte, non winner abangphu amen than pon ikphit pu. Nanglitum chonghong ikdinglo ma? Kachini tang atum si ke-ongpo. Alangli ke majok ta kali, kechengsi kehai abangphu, kehai angdeng kechepa-un abangphu, contestant number 12, Bonghom Rapper. Alangli views ke 3400 views, 3.4K views. Lapensi alangli chepahai ponlo, lapen likes abangke 416 likes. La-an pensi chepalonglo, lapen ke comments abangke 185 comments. Comments abang ke, comments ke-ongnei ke dak pen ke hini angdeng Shiva Hanse henlo. Sitame hala likes lapen views si non aduhu abang lang ponchot ajoine alanglitum ta mesenlo kadokave ta, seta kehai abang ke Bonghom Rapper henlo, lasi alangliphan congratulation pajirlo, alangli nong-e sitame longponpo, lapen ke season 4 along a-winner ke alangli henlo pusi hokponlo. Lapen la kadokave atum sitame ning chepa-oi nangnelo, nanglitum thekpikpik saidelo, la-an sose kethekji aphan bor-ipon thunon, lake kachepate pusi nanglitum ning chepa-oi nangne, avarsai do-olang, neli along ta dolang, Karbi Rap Star along ke kaike ta do-ikver nangpo nanglitum kadokave sitame, lapen ke nangcherapdun asonlo, lapen nelitum sitame nangcherapdunji aphan bor-iponpo kaike ahut sitame. Lasi kadokave atum sitame ning chepa-oi nangnelo, nelitum nangchinilo, lapen ke kadokave rat atum an ta nangchinilo. Lasi nanglitum kabor-i along ke, nanglitum kechunji angring do kadokave ta lasi pachinilo. Lasi non abang ke Karbi Rap Star Season 4 abang ke lahenlo, Bonghom Rapper contestant number 12 alangli pensi chepahaiponlo. Lasi alangli nong-e ke longponpo, alangli WhatsApp alongsi lo-etpo. Lasi kadokave atum aphan sitame kachoro pajirlo, lapu-an pensi Karbi Rap Star Season 4 abang ke ingtonpon-iklo, ingtonte aphrang puthot kachoro pajirthuji Sangpi akehaipi Mina Rongpipi alangliphan sitame labangso Karbi Rap Star Season 4 kehai abangphu aphan nong-e kepiji aphan alangli ahin pensi nangpidunlo 2000 rupees. Lasi alangliphan ta kachoro pajirlo, kadokave sitame retarded senang lapen ke comments along sitame tok-ik hur tha alangliphan. Thank you so much. Kardom. Long live Karbi Rap Star. Thank you.